wabarakatuh. Selamat datang di Dapur Nadifa. Hari ini saya mau bikin udang petai sambal mercon. Saya udah siapkan udang, petai, garam, penyedap, bawang putih 1 siung, bawang merah 5 siung, tomat 3 buah, dan cabai rawit ya. Kita lanjut giling bawang putihnya dulu. Masukkan cabai rawitnya. Jangan lupa kasih garam ya. Garamnya secukupnya aja. Masukkan bawang merahnya. Kita lanjut masak. Masukkan minyaknya. Kita panaskan. Lalu masukkan udang. Setelah masak, kita angkat ya udangnya. Kita lanjut masukkan sambalnya. Masukkan juga petainya. Diaduk terus ya, biar tidak hangus. Jangan lupa kasih penyedap sedikit. Kita aduk lagi. Lanjut, kita masukkan udang yang udah digoreng tadi ya.
Setelah tercium bau harum, kita mau angkat ya. Oke, udang petai sambal merconnya udah matang. Jangan lupa tekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya ya, Bunda.